Sanamkela Avalanche of Grace, gama lam ndithenjiwe molweni. Sizawufunda uExodus wamashumi amathathu anesixhenxe namhlanje. Siwubonile ukulunga kaYehova uncwadi Exodus. Siwabonile uthando lwakhe neenceba zakhe ezimingona-phakade, hamba namaSirayeli. Wawakhupha ekuthinjweni apho wayehleli khona 430 years emkhobokeni. Wawakhupha uYehova. Andiyazi le okuyo into othi mhlawumbi wena mawujongile uthi hayi akasoze andikhuphe kule ngxaki. Uzawukhupha kanti ngoba uthembekile. Utshilo ndithi kuMalaki 3:6 what I am God I change not, akajiki. Akazujika nakuwe, mthembe. Uthembekile, mjonge kuExodus. Mhle wawalwela amaSirayeli. Ngalaa ndlela alwela ngayo amaSirayeli yile ndlela akulwela ngayo nawe noba uboni. Yoloo nto kufuneka sisoloko sibufunda uba nombulelo. Silubulele. Uthi noba uhlelwa yintoni na embi, uthi hayi kodwa mna ndibulela Yesu. Ndiyabulela Yesu. Mhlawumbi ngeba i-worse than this if ubungenguYesu. Ukwenzela into ukuthi ungabikhala. Ixesha lokhala liphilile. Uyezu Yesu. Siqala kwivesi yokuqala. Siqala ivesi yokuqala. I-heading ithi ityeya nesihlalo socamagusha. Qaliwe kaloku umsebenzi ku-Exodus 36. Ngoku siku-37 kwenziwa ityeya, i-Ark of Covenant. Kwenziwa neza lampstands. Uyaqonda? Kwenziwa neza tafile. uBetsaleli wayenza ityeya yomnkampunzi. Ubude bayo baba zikhubithe zombini nesiqingatha ububanzi bayo baba zikhubithe enesiqingatha. Uphakama kwayo kwayikhubithe enesiqingatha. Akwaba bendinefoto ye-Ark of Covenant, ubone ubuhle bayo. Neza lampstands akwaba benepicture. Uzuzijongele uzawubona ubuhle bayo. Zenziwaphi? BaseKlamu, in the wilderness. Andiyazi i-wilderness yakho ukuthi ithini. Zininzi i-wilderness. Kodwa ungadlali nge-wilderness experience yakho. Nokusentlaba waphi namasimi, hlala umkhonza uYehova. Occupy until Jesus comes. Ungayiki. Ungathi hayi mna ndizawuyenza umkhonza mhlazana ndaphola kwesi sikulu. Ungawulili wenzela umisteki. Occupy until Jesus comes. Nobona ukuthi wenza izinto ezintle. Kwenziwa i-Ark of Covenant ezintle. Wakhiwa itabernacle entle. Intle kaloku yonke laa nto Yehova yenzela amaSirayeli efuna ukuhlala nabantwana bakhe. Wenza zonke ezaa zinto ufuna uhlala nathi. Afuna uba kude nathi. Uhlele nathi nangomoya ongcwele. Uhlele nawo umoya. Make sifundeni ukukholelwa kwizibhalo kwiintsuku zokugqibela. Ukhona ungathi akekho apha kwakho. Ungathi hayi akekho apha kwakho. Ukho kakuhle. Xa umamkele ukhona umoya ongcwele. Utshilo ubosoloko ngenye ixesha esa scripture sisodlala esisithi I'll be the wall of fire around you. Usoloko usitsho until singena pha kuwo, until usikholele. His glory is in the midst. Athi hayi mna ndizibona ezi zinto. Athethi izinto ezinegative nge-end
wayaleka ngegolide ecocekileyo ngaphakathi nangaphaa, wayitijize ngesitshaba segolide. 3 wayityhidela ngamakhonkco egolide amane emilenzeni yayo yomini, amakhonkco amabini ngeliya icala, amakhonkco amabini ngeliya icala. 4 wenza izibonda ngomgampunzi, wazaleka ngegolide, wazifaka izibonda ezo emakhonkcweni asemacaleni etyeya ukuba ithwale ngazo. 6 wenza isihlalo socamagusha ngegolide ecocekileyo, ubude baso baba ziikubhiti ezimbini ezinesiqingatha, ububanzi baso baba yikubhiti enesiqingatha. Oh, haleluya. Verse 7 wenza iikherubhi, haleluya, zambini phezu kwayo ngegolide, ukuzenza wazikhanda zavela eziphelweni zozibini zesihlalo socamagusha. Umphezulu lona we-ark necessity. Oh, haleluya. Nezangelosi ezimbini sesihlalo socamagusha. Verse 8 enye ikherubhi ivele esiphelweni esi, enye ikherubhi ivele esiphelweni esiya, wazenza ikherubhi esihlalweni, haleluya, socamagusha zavela esiphelweni sazo zozibini. Verse 9 ikherubhi zolula amaphiko phezulu zasithelisa ngamaphiko azo isihlalo socamagusha. Ubuso bazo bakhangelana babheka esihlalweni socamagusha. Ubuso bekherubhi wazenza umfana womyuda izinto ezinhle. Ngitheni ngegama lakhe? Verse 10 wenza netafile. Zetafile yomgampunzi, ubude bayo baba ziikubhiti ezimbini, ububanzi bayo baba ziikubhiti, ukuphakama kwayo baba yikubhiti enesiqingatha. Ukhumbule kaloku ukuthi njena la Ark of Covenant, phaa phakathi kwayo kukho laa mana amaSirayeli ayihambe yitya apha endleleni. Apha uyehova waveza imana belambile. Kwi-Ark of Covenant ikhona ne-10 commandments ziphaa phakathi, nalaa nduku ka-Aaron ziphaa phakathi. That is why kuthiwa it represents the presence of God, i-Ark Covenant. Adlali ngento zezulu, azikriticize, akutshiwo ukuthi masiziweshiye, kodwa sibu-admire ubuhle bayo, sibona ubuhle bayo, sibona his wisdom, his love, asibonisa ngayo, usibonisa ngezinto, uyasibonisa into ezazenzayo zichaza uyena ukuthi uThixo uthanda the beauty. Verse 12 wayenzela itafile, sithetha ngetafile ke ngoku ngenxa yodini olububanzi besandla, udini baluthetshisa ngesixhaba ngegolide, wayityhidela amaqondo egolide, itafile khonkco ezimbobeni zonke ezimilenzeni zayo. Verse 14 abakufuphi nokuhlangana kodini wamakhonkco lawo abaziindawo zokufaka izibonda zokuzithwala itafile. Itafile sikhumbule ukuba uJesus is the bread of life. Babezasoloko bedlala Holy Communion amaSirayeli nayawo. Haleluya. Verse 15 wenza izibonda ezo ngomgampunzi, wazaleka ngegolide ukuba ithwale itafile. Verse 16 wenza impahla ephezulu yetafile zaglasses, izikotile zayo nemacephe ayo neenkamba zayo neendebe zayo ezokusela ekwakuthululwa ngazo, wazenza ngegolide. Wazihle nyhani, beautiful. Wenza konke ngegolide. Ayibona igolide uyidibanise nebronze ukuthi bantle kanjani. Verse 17 wenza nesiphatho sezibane, yathi lamp stand,
uYesu, zonke ezi zinto zidibana noYesu phakathi. Wasenza sasihle isiphatho sezibane ngegolide ecocekileyo ukusenza, wasikhanda isiphatho eso, wasikhondo sazo nesikhondo sazo, isihlalo sazo nesibili sazo, neendebe zazo, namaqhina azo, neentyatyambo zazo, zivele kwakuso lampstand. 18 Amasebe amathandathu avela emacaleni kwela lampstand, amasebe amathathu esiphatho avela kwelinye icala laso, amasebe amathathu avela kwelinye icala laso. Verse 19 zabantathu iindebe ezifana neentyatyambo ze-emangeni, kweli isebe zineqhina neentyatyambo, neendebe ezintathu ezifana neentyatyambo ze-emangeni zabakweliya isebe zineqhina leentyatyambo. Kwabanjalo kumasebe amathandathu avela esiphathweni eso. Zabane iindebe esiphathweni ezifana neentyatyambo ze-emangeli zinamaqhina aso neentyatyambo zaso. 21 Yaba liqhina phantsi kwamasebe amabini zivela kuso, yaliqhina phantsi kwamasebe amathathu livela kuso, layiqhina phantsi kwamasebe amabini livela kuso, angawa ngamasebe amathandathu avela kuso. 22 Amaqhina aso namalungu aso avela kuso sonke saba ngumkhando wamnye wegolide ecocekileyo. 23 Wenza izibane zaso zasisixhenxe, nezifinyiso zazo, neencedivu zazo zegolide ecocekileyo. 24 Wasenza neetalente yegolide ecocekileyo neempahla zazo zonke. Lampstand. Verse 25 Wenza nesibingelelo sokuqhumisa. Umnkampunzi, ubude baso baba yikubhithe, ububanzi baso baba yikubhithe zabambombone, ukuphakama kwaso kwayikubhithe ezimbini, zaphuma kuso iimpondo zaso. Verse 26 Wasaleka ngegolide ecocekileyo umphezulu waso, yabala amacala aso ngenxa zonke eneempondo zaso, wayithi tshize ngesitshaba segolide. Wasenzela amakhonkco amabini ngegolide phantsi kwesithsaba sazo ezimbonini zaso ezimbini, emacaleni aso amabini azindawo zezibonda ukuba sithwalisa. Wazenza izibonda ngomnkampunzi, wazaleka ngegolide. Verse 29 Wenza neoli engcwele yokuthambisa nesiqhumiso esimnandi esingangxengelwa ngayo. Umsebenzi womqholi ke lowo. Umsebenzi omhle, wenziwa umsebenzi omhle, kwenza umsebenzi omhle. Sikwe-Exodus 38 ngoku, make sijonge u-Exodus 38 ukuthi senziwani, kwenziwa ntoni nangoku ku-Exodus 38. U-Exodus 30 kwenziwa impahla yokuqhuba. Ndithi kuqaliwe ngalaa fenitsha, ifenitsha yangaphakathi kaloku kudala sithetha ngayo ukuthi nazi izinto uyawubathi mazenziwe. Athi Moses uzuzenze ngalaa ndlela ebendikuxelela ngayo. Ziyenziwa ke ngoku ku-36, siqale u-36 naku-37. Sizawuba benza ntoni ke ngoku apha iimpahla zomnquba u-38. Wasenza nesibingelelo sedini elinyukayo ngomnkampunzi, ubude baso babaziikubhitha ezintlanu, ububanzi baso babaziikubhitha ezintlanu zombongone, ukuphakama kwaso baziikubhitha ezintathu. Wenza iimpondo zaso ezimbombeni zazo, zaphuma kuso iimpondo, bazaleka ngobhedu. 3 Wazenza zonke iimpahla zesibingelelo eso, inkamba nemihlakulwano yesitya sokutshisa kaloku igazi, neefoloko zeencedivo, zonke iimpahla zazo wazenza ngobhedu.
Isibingelelo eso wasenza uThango umsebenzi engumnatha ngoBhedu Thango lwazo phantsi komnqameko olujikelezileyo wathabatha ezantsi kwathi gabhu phakathi wawatyitha verse 5 wawatyitha amakhonkco amane esiphelweni zozine zothango loBhedu abaziindawo zezibonda wenza izibonda ngomgampunzi wasifaka izibonda emakhonkcweni emacaleni ezibingelelo ukuba zithwale ngazo wasenza ngeplanga saholo wenza uhema lwesitya ke ngoku eso sitya sovaselizana fenitsha yonke yasemqolweni ngoBhedu wasenza ngoBhedu noseko lwalo ngoBhedu nezipili zabafazi ababekhonza emnyango wetente yokuhlangana kwakhona izipili ezintle nowazasinaso sasi-gold plated silungiswe ngegolide aleluya into ezintle entlango verse 9 wenza intendelezo kwelasezantsi icala ngasezantsi amawunduwundu ama-curtains entendelezweni elinene ecikizekileyo ephotweni iintsika zawo zaba ngamashumi 20 neziseko zaba ngamashumi 20 zezoBhedu verse 11 ngecala lasentla amawunduwundu azikhompyutha ezilikhulu intsika yazo yaba 10 verse 13 ngecala lempumalanga kwaziikhompyutha ezimashumi 5 ii-curtains zakhiwe zenziwe nee-curtains ezintlanu iintsika zantandathu neziseko ngelinye icala lesango nentendelezo ngapha nangapha curtaining njalo kwafakwa amawunduwundu amahle eekhompyutha ezili-15 iintsika zawo zantathu neziseko zazo zazitho onke amawunduwundu entendelo ajikelezileyo aba ngawelineni ecikizekileyo ephothiweyo iziseko zeentsika zaba zezoBhedu verse 18 nazi isitheliso sesango sentendelezo sasingumsebenzi oyimfalamfele yomluki nemisondo nemfusi ecebeze ephothiweyo ubude iintsika zawo zone zeziseko zawo zozine zaba zezoBhedu namagwegwe azo kwaba isilivere nokwalekwa kwamantloko azo neminqewu yazo kwaba zisilivere zonke izikhonkwane zomgquba nezentendelezo ezijikelezileyo zazezoBhedu ngalaa ndlela uMoses wayexelelwe ngayo ngalaa ndlela verse 22 uBetsaleli unyana kaHuri wesizwe sakwaYuda wakwenza konke uYehova abembuyisele umthetho ngako uMoses verse 23 waye no-Aholiabi unyana ka-Ahisamaki wesizwe sakwaDani kaloku naye wayephiwa bobuhlakanipha wayephiwa bobuyingcibi yoba ngumluki uba akwazi uzenza wayemfaka mfele ngemisondo emsi nemfusa nebomvu neline lecekizekileyo wazenza verse 24 ke yonke igolide ekwakusetyenzwa ngayo emsebenzini yonke engcwele igolide yomtshangatshangiso yaye iitalente ezima-29 neeshekele ezimakhulu 7 namacangci 6 ngokweshekele verse 25 ke isilivere yabo babalwayo ngebandla yaba 100 neetalente zeshekele ezili-1,000 ezinamakhulu 7 namacanci 75 ngokweshekele engcwele 26 yaba yibheka
kubo bonke abagqithileyo kwabo babalwayo betha bathela kwiminyaka engama-20 nangaphezulu kukho abangamawaka ama-6,600,500 verse 27 ngeetalente zesilivere nangesha verse 29 ubhedu olumtshangatshangiso lwaye luziitalente kunto ezininzi ezintle ezi-70. Verse 30 wenza ngalo iziseko zonke ezilaa material ebalwe wenza iziseko zomnyango wetente ngazo yokuhlangana nesibingelelo sobhedu nothango lwalo lubhedu neempahla zayo nezibingelelo. Akukho nto ekwakuthiwe baze nayo engasebenzanga. Akhumbula kwakuthiwe mabaze nazo ezegolide zonke baza nazo, ziyasetyenziswa, zininzi ke loo nto and akukho nanye engasebenzi. Verse 31 neziseko zentendelezo ezijikelezileyo neziseko zesango lentendelezo nezikhonkwane zonke zokunquba nezikhonkwane zonke zentendelezo. Siya ku-Exodus 39 manje. Sivuba kwenziwa izivatho zababingeleli zika-Aaron, ezathebhele zika-Aaron nezahempe zonyana bakhe kunye nazo ezasuki neefaskoti zika-Aaron neebhrukhwe kwenziwa zona kwi-39. Ngemisondo emsi nemfusa nebomvu benza izambatho zokubusa zezobusa babezinxiba xa bezayo etentini, babezawuya phaa emnqubeni phaa kwitabernacle bezawudibana nomaxhabayo his presence was there phela. His presence of the God was there, the presence of the Lord in that tabernacle. So kwakufuneka bezinxibile xa bezawusebenza, xa beqala ukusebenza bayazikhulula. Ndiyakhumbula mos wayezingcwalisa phaa kuMoses, enza izambatho zobusa zokulungiselela engcweleni, enza nezambatho ezingcwele zika-Aaron njengoko Yehova wamwisela umthetho uMoses. Verse 2 i-efodi wayenza ngegolide nemisondo emsi nemfusa nebomvu nelinene ecikizekileyo ephothiweyo. Bayikhanda igolide yaba zizixwexwe ezicekethekileyo, bancwela imityana ukuze bayixube emisondweni emsi nemfusa nebomvu nelinene. Efodi bayenzela izicaba, iziziba zamagxa yokuyixakatha, yaxakathwa emiphethweni yomibini, nombhinqo ophezu kwayo wokuyinxiba i-efodi ophuma kuyo wawunjengokusetyenzwa kwayo, wawenza ngegolide. Benza amatye eberilo, kwenziwa impahla ka-Aroni, wawabeka ezibebeni zamagxa ne-efodi, walenza ubengo, lwaba ngumsebenzi wengcibi yokuluka njengokwenziwa kwe-efodi. Ababalonde nazo ezi pictures, next time sizawuba nazo ezi pictures so that singabazi ubuhle bezinto beempahla zika-Aroni sodwa, uzibone nawe. Lwaba mbombone lwaphindwa lwenziwa ubengo ubude balo baba ngokululwa kweminwe ububanzi bayo. Verse 10 bafaka kulo imikrozo yamine yamatye, ukrozo lwesadiyo netophazi lwaba lukrozo. Impahla ka-Aaron njalo ubuhle be-beauty, ubuhle zakha i-colourful, kukho zonke iikhala zayo kulo zampahla zayo.
wamisa uYehova ukuthi ufuna abantwana bakhe babe bahle abamkhonza. Verse 16, benza nemyeluko yamibini yegolide namakhonkco amabini ngegolide. Wafaka loo makhonkco amabini emancamini omabini obengo. Impahla ka-Aroni njalo. Impahla ka-Aroni. Benza ingubo yokwaleka ye-efodi. Umqala wengubo yokwaleka waba sesazulwini sayo njengomqala wesigcina esifuba, waba ngumphetho owujikelezileyo umqala. Verse 27, enza ingubo yangaphantsi ngelineni ecikizekileyo. Umsebenzi womluki ukuba zibe zezika-Aroni noonyana bakhe, nonkontsho nelineni ecikizekileyo, iminqwazi yokuhomba ngelineni ecikizekileyo, neebhulukhwe ngelineni ecikizekileyo ephothiweyo, nombhinqo ngelineni ecikizekileyo ephothiweyo, nemisondo emsi. Benza neembasa, isithaba esingcwele segolide ecocekileyo. Abhala phezu kwayo umbhalo ngokrolo lomsesane othi ingcwele kuYehova. Verse 31, bayifaka umtya wemisondo emsi yanxitywa elinkontshweni phezu kwayo. Wawisela umthetho uMoses, ngalaa ndlela wayiwisela ngayo umthetho uMoses. Verse 32, wagqitywa umsebenzi womnxuba wentente yokuhlangana. 39, benza oonyana bakaSirayeli njengako konke uYehova ebemwisele umthetho ngayo uMoses, benje njalo. Verse 33, bawuzisa umnquba kuMoses. Bawuzisa kaloku umnquba kuMoses. Zonke ezi pieces abazenzileyo bazizisa kuMoses. Abakawumisi. Amakhonkco is a God of order. Bazenza zonke ezaa zinto bazizise kuMoses. uMoses, uYehova uzawuthetha noMoses. uYehova unomntu wakhe amkhethileyo azothetha naye. Singabe sibuza ukuthi kutheni azaxelela uba kutheni angaxelelanga wena. Uyazibona ezo zinto. Masizibone apha kwi-Exodus. Exodus ine-order esiyibona ngayo ukuthi uYehova ufuna i-order. Yehova nemiqathango, all the details, uhamba ngee-details. It's not a God of confusion, it's a God of order. Verse 33, wawuzisa umnquba kuMoses, intente yempahla yayo yonke, namakhonkco ayo, namaplanga zayo, nemivalo, neentsika, neziseko zayo. Verse 34, nezigubungelo bazizisa kuMoses zezimvu zonke, netyeya, nesingqino, nezibonda zayo sucamagusha bazizisa kuMoses, neetafile neempahla zazo zonke, nezonka zokubonisa, neziphatho zezibane ezo zihle bazizisa kuMoses, nesibingelelo segolide, neoli yokuthambisa, nesiqhumiso esimnandi, nesibingelelo sobhedu, nothango lwazo, namawundumbe, entendelezo, neentsika zayo, nezambatho zobusa nezokulungiselela engcweleni, nezambatho njengako konke uYehova ebemwisele ngayo uMoses. Wenza njalo oonyana bakaSirayeli wonke umsebenzi. 43, wawukhangela uMoses wonke umsebenzi, nango ke bewenzile njengoko uYehova bewisele umthetho ngayo. Wenza njalo uMoses wabasikelela uMoses. Bazizise wonke umsebenzi bawenza, abantu bakugqiba bazizisa uzawusikelelwa nguYehova. Nantoni
yintoni oyenzayo, awenzi nje uzawusikelela uyahona. Ungava njena bekudiscourage bekumoka, yenza, awukho perfect kakade, yenza le uyawuva beka enhliziyweni yakho. Akukho umuntu uvumela abantu bakudiscourage bathi hayi umdala sukwenza umsebenzi othile, sukwenza umsebenzi kaThixo. Wenze le ibekwe uyehova enhliziyweni yakho, uyenze. Asiye ku-Exodus, asiye ku-Exodus futhi, siya ku-Exodus futhi. Bazizisele zonke izinto kuMoses ebabezenza, ifenitsha zonke neempahla zonke bazizisele kuMoses. Moses wabasikele. Hallelujah. Thank you Lord. Ixesha elikhoyo ngoku siyazifuna iintsikelo. Ananoba ndingekho thanda kabo ubuntu bayenzisikele. Iintsikelo asizifuneni, senze njani iintsikelo sifumana kanjani? Ngoba senze umsebenzi kaYehova, sithande icawe le yakhe, sithande umsebenzi wakhe, simthande. Into uthile athi simthande ngeenhliziyo zethu zonke nangengqondo zethu zonke nanemiphefumlo yethu yonke. Siku-Exodus 40 ngoku uza kwakhiwa umnquba ke ngoku. Wathetha uYehova kuMoses wathi, ngenyanga yokuqala, ngelokuqala usuku enyangeni leyo, verse 2, wathi uze umise umnquba. Yabona ukuthi ngoku kukhona uzawumiswa, planga neplanga, kuzawubekwa iplanga neplanga. Kuthi kwagqitywa ke ngoku axelele uMoses ukuthi ufake ifenitsha ngaphakathi, indawo ethile, i-Ark of Covenant uyibeke apha, itafile uyibeke phaa, isibane usibeke phaya. God of order. Nansi uverse 2, uze uwumise umnquba wentente yokuhlangana. Xelela uMoses, abaya bawenzile, akangathi baba wakhe bawumise. Ndanobendo ubeke khona ityeya yesingqini, uyisithelise ityeya ngomkhusane, ungenise itafile. Xelela uMoses, njengoMoses sibajongela phantsi kangaka ezulwini, noMoses baphezulu. Uxelelwa nje, xelela uMoses. Ake sifundeni kwincwadi yeExodus ukuthi izinto zihamba njani uYehova. Wathi ungenise itafile, uyicwangcise izinto zayo, zonke into zazo, ezaa glasses zegolide ze-Holy Communion, uzicwangcise, ungenise isiphatho sezibane, uzimise izibane zazo. Beautiful. Verse 5, usimise isibingelelo segolide sokuqumisela phambi kwetyeya yesingqimo, usixhome isitheliso somnyango emnqubeni. Verse 6, usimise isibingelelo sedini esinyukayo phambi komnyango womnquba wentente yokuhlangana. Verse 7, ulumise uhehema lwesitya olwalovaselizayo, ugalela amanzi kuso sasitya. Verse 8, uze uyimise intendelezo ijikeleze, usixhome isisitheliso secasango sentendelezo. Verse 9, uze uthabathe ioli yokuthambisa, uthambise umnquba. Le oli esiyihlekisa ngayo thina, mocking i-oil. Uzoba strong uma umokhe izinto zikaNkulunkulu.
thambisa umnquba Moses, wathi uthambise umnquba nento zonke ezikuwo ungcwalise nempahla yawo yonke ube yingcwele. Wathi makathathe laa oli, andithi bayenzile nalapho, wathi uthambise umnquba wonke Moses ungcwalise nayo yonke ifenitshara soyifakile ngqo, uthambise ne-oil. Oh, haleluya, haleluya. Eyi, funeka siguquke, funeka siguqukile. Thina abantu abanomoya ongathi besingazi asisithathe ukuthi besingazi. Hayi, masithathe ukuthi besingazi. Yona into funeka siguquke, masirepent, sithi masixolele. Verse 10, wathi uthambise isibingelelo sedini elinyukayo neempahla zaso yonke uyingcwalise isibingelelo sibe sisibingelelo esingcwele kangcwele. Uthambise, thambise itsheya, hema lokuhlambela izandla neseko lwalo ulungcwalise. 12, uze usondeze uAaron noonyana bakhe emnyango wentendo yokuhlangana ubahlambe uMoses makabahlambe. Into endihlekisayo ukuthi umnintsi umsebenzi kaMoses awenza, kodwa wawenza ngoba wayephiwe intoni? Wayephiwe amandla nguYehova. Kaloku uMoses wayejongana noMaxolo face to face. Wayethi xa buya phaya ukuthi ubuso bakhe buyashaya, abantu buyike nomjongo. Yakhumbula? Senza zonke uMoses ngoba wayengasenzi yedwa, wayeqhutywa nguMoya Ongcwele. Enza noba basiyanethuka noba senzani, wenze ngoba uyayazi into Yehova akuxeleleyo. Thetha neenkokheli namhlanje. Wathi makasondeze uAaron abahlambe ngamanzi, ahlanjwe nguMoses. Wayazi Yehova into ayithethayo. Wathi umnxibe, nguye makabanxibise, umnxibe uAaron izambatho ezingcwele, umthambise, umngcwalise ukuze abe ngumbingeleli kuyo uYehova. 14, wasondeza oonyana bakhe ubanxibe. Athi wosondeza oonyana bakhe ubanxibe iingubo zangaphantsi, ubathambise njengoko wamthambisayo uyise. Uthi ubathambisa le ndlela utatakho ubathambise ngayo, uze babe ngababingeleli kum. Kuthi ukuthanjiswa kwabo kube kokobubingeleli obungaphakade kwizizukulwana ngezizukulwana. Wenza ke uMoses njengoko Yehova amuyisele umthetho ngayo. Wathi ngenyanga yokuqala ngomnyaka wesibini ngalokuqala enyangeni leyo wamisa umnquba. Wawumisa ke uMoses, verse 18, umnquba wazibeka iziseko zawo, wazimisa iiplanga zawo, wayifaka iminyango yawo, wazimisa iintsika zawo, wayaneka itente phezu komnquba, wabeka kwababe nepitsha yawo. Uzobona ukuthi uhle kanjani nalo mnquba. Hey! Wabeka izigubungelo sentente phezu kwawo njengoko Yehova umisele umthetho ngayo. Verse 20, wasithabatha isinqeno wasibeka etyeyeni, wazifaka izibonda uMoses, wayingenisa ityeya emnqubeni, wawuxhoma umkhusane osithelisayo nezinqeno njengoko umthetho, njengoko Yehova wamisele umthetho. Wayibeka itafile ententeni yokuhlangana njengoko Yehova wamisele umthetho. Wacwangcisa ngaphezu kwazo ucwangciso, wawumisela umthetho Yehova. Wasimisa isiphatho sesibane entendeni yokuhlangana, wazimisa izibane phambi kwaYehova njengoko Yehova wamisele umthetho. Uyabona ngoku each and every step ithi wayenza ngalaa ndlela. It means uMoses was obedient.
wathi hayi nama ndenze i-shortcut. Kwakungenxa yabantu apha wenza imisteyikhi khona. Kwakuthiwa makathethe uMoses wayibetha yena elalini. Kwakungenxa yabantu nje. 27 waqhumisela phezu kwaso ngeziqhumiso esemnandi njengoko Yehova umisele umthetho. 28 wasixhomisa isitheliso somnyango wenqubo, wasibeka isibingelelo sedini elinyukayo emnyango njengoko Yehova ebemxelela ngalo. Walibeka uhema lwesitya sokuhlambela izandla phakathi kwentente yohlangana. Wazihlamba uMoses no-Aaron noonyana bakhe izandla zabo neenyawo zabo kwesaa sitya. Verse 32 ekungeneni kwawo ententeni yokuhlangana nasekusondeleni kwaso esibingelelweni behlamba njengoko Yehova wamisela umthetho wawo. Wayimisa intendelezo ekujikeleni umnquba isitheliso wawugqiba ke uMoses umsebenzi. Wawugqiba uMoses uverse 33. Wathi uMoses awugqibe umsebenzi sajika izinto lavuleka izulu. Verse 34 ilifu layigubungela intente yokuhlangana ubuqhaqhawulo bukaYehova, the glory awuzandisa umqondo. 35 uMoses akaba nakungena, akazange akwazi ukungena uMoses because of the glory, ubuqhaqhawulo bukaYehova. Ayibo thandaza uThixo ophilileyo wena, asuki kuye. 35 akabe nakungena uMoses ngokuba ilifu lahlala phezu kwayo ubuqhaqhawulo bukaYehova bawuzalisa umnquba. Belisithi lakunyuswa 36 lisuswe ilifu emnqubeni banduluke oonyana bakaIsrayeli benje njalo ekundulukeni kwabo konke. Ke xa ilifu, verse 37 yayiva leya yokuthi nansi endiyithanda kuverse 36 belisithi lakunyuswa lisuswe ilifu emnqubeni banduluke oonyana bakaIsrayeli benje njalo ekundulukeni kwabo. Verse 37 ke xa ilifu lingekanyuswa bebenganduluki. Naye ndifuna sijo ukuthi njena kude kube yimini yokunyuswa kwalo. Verse 38 kuba ilifu likaYehova kaloku simkhumbula ndithi ebelilifu ebeyilaphila of cloud by day and a pillar of cloud of fire by night. Bebelindele lalifu, bebemlindele Yehova, bebemazi ukuthi nguye. Verse 38 kuba ilifu likaYehova beliba phezu komnquba emini, umlilo ube phezu kwawo ebusuku, phambi kwendlu yonke kaIsrayeli ekundulukeni kwabo bonke. Le asifunde ukuba uYehova akadlali. Ndikhuthazela ntoni? Ukuthi wena wazi ukuthi njena lo Yesu omkhethileyo is unshakable. You are serving an unshakable kingdom. Awuno Yesu Kristu. That's Hebrews 12 uzuyifunda from 26 to 28. You are serving a kingdom that is will never be shaken. Ayishekwa nayiphi imini. Unshakable kingdom. Daniel 2 verse 44 ujonge ukuthi the kingdom that you are serving, it will never be destroyed.
Yole nto sibizela abantu kuYesu ukuthi mabeze bangabe bezilibazise ngee-kingdoms ezizawubashake, because that kingdom of heaven is going to shake every kingdom. Uyava? Glory, uqhaqhawula yawo uMoses akakwazi ukungena enqobo. Yenzeka kaloku, yenzeka kwi-Second Chronicles, yakhumbula ngelaa xesha kwi-Second Chronicles verse 5 kuSolomon. Ufuna ke simjonge sizoyibona ukuthi uYehova akadlali xa wenza umsebenzi wakhe, wenza intente yakhe, wenza icawa yakhe, i-blessing yakho leyo. Musakha indlu kaYehova ugcwale glory. Iva kuSolomon, kulaa ntente kaSolomon. Kwathi ke ndithe 2 Chronicles 5 verse 13 to 14 and verse 7 verse 7 samfuni. Kwathi abavutheli bamaxilongo kuneko bemvumi bevakalisa njengamntu omnyekazi wenye, bedumisa bebulelwe uYehova ngetempile. Bathi ke bakuphakamisa ilizwi ngamaxilongo nangamacangca nangeempahla zokuvuma nangokumdumisa uYehova besithi ulungile inceba yakhe, ulungile uYehova inceba yakhe ingunaphakade. Yesuka indlu yazala ilifu lendlu kaYehova. Nabo njengoMoses ababingeleli ababanakuma nabalungiseleli ngenxa yelifu, ngokuba ubuqhaqhawuli bukaYehova bayizalisa indlu kaThixo. Nakhona masiqhubekeka khona kwi-Chronicles 7 kweladini, kumadini kaSolomon namadinga enkosi, verse 1. Ke kaloku akugqiba uSolomon ukuthandaza, umlilo wehla ezulwini walidla idini elinyukayo nemibingelelo ubuqhaqhawuli bukaYehova, wazalisa indlu ubuqhaqhawuli, iglory yagcwala. Ababingeleli ababanakungena endlini kaYehova ngokuba ubuqhaqhawuli bukaYehova bayizalisa indlu kaYehova. Uzawuthi ke wena ke le glory kutheni ingafiki kuwe? Ikhona kwalapho kuwe, apho ukhoyo, yiyo lekuphakamisayo. Uthi noko uyathukwa, uyakriticize, uyahlekwa in your challenges, in your challenging situations, yiyo iglory lekuphakamisayo ekwenzile ukuthi uqhubeke wenza umsebenzi kaYehova. Yiyo lithi noba kunzima kodwa uzibone uphakama usenza umsebenzi kaYehova. Is that glory, that enablement siyinikwa nguye. Utshilo kaloku esa scripture sithi wathi I will be the wall of fire, Zechariah 2 verse 5. That's my favorite scripture. But I'll be the wall of fire around you. Watch the glory will be in the midst. Apho ukhoyo. So ungathi iglory umoka, uva abantu bemoka, iglory. Iglory is real. Ukhona ukaYehova, his presence, his glory. Ungasuki kule kingdom of heaven. Ungasuki uhlale kanye kuyo kanye. Sithwele uYehova, sayifunda incwadi ye-Exodus wasithwala. Siyambulela Yesu, uthembekile. You are holy, Lord. You are holy. Yonke wisdom eku-Exodus, Lord, uyenza uba singakulibali. Akuvela nawe, akuvela khona namaSirayeli. Yile ndlela nathi akuvela nathi khona.
singamasirayeli weho. Ungazisusi kwijeni yamasirayeli. Sithi kanye makasixolele xa sonile, nathi masizibone xa sonile, nathi masifunde ukuba obedient kwizinto ezininzi kwindlela yethu yokholo. Masifunde ukuba sibe ngabantwana weho, sibe nobuntwana, sibe nala obedience, sibe nokwakuthobeka, sibe naloo nto yokuthi hayi siphosisile, sizibone ukuthi siphosisile. Kwincwadi ye-Exodus isifundisile ukuba unguyehova luthando, unenceba. His mercies are forever. Great is his faithfulness. God bless you. God bless you. Siyabulela kakhulu. Siyakhula njalo, liyasikhulisa. Ufunde iBhayibhile liyasikhulisa. Uvile kaloku into yokuba nantoni noyenzayo, bambelela, uza kuvuzwa ekugqibeleni, uza kuvuzwa. Awenzi nje into ekuthiwa for ukwenza, uza kuvuza Yehova ngoba uphakamisa udumo lwakhe. Abanye abamazi kaloku, khumbula ukuthi abanye abantu abamazi ukuthi ureal, kodwa xa sifunda incwadi ye-Exodus, kulabo bazawubona into ukuthi nje hayi kanti nyani. Xa sifunda izibhalo bazawubona ukuthi hayi kanti nyani, ayontsomi iBhayibhile, inyanisekile, is real. It's not a story, nje losifundayo nje. iBhayibhile ayisostori nje, iBhayibhile inyani. Kholelwa kwiBhayibhile. Siyakhuthazana njalo njengoba sife. Le nto kunzima nokuyifunda ngenxa yokuba kaloku ayifani nezinye iincwadi iBhayibhile. iBhayibhile is Jesus himself, is the word kaloku. God bless you. Enkosi kakhulu, siyathanda.